Ondi Akenya bakuboreria na nja mututigi Mukami Kimathi, uria ni mwekuru wa mututigi Dedan Kimathi, na kinya kumukungwira arui ba Mau Mau bari na iromba kiri thirikari. Arui ba Mau Mau kuma Tigania ni bakuria thirikari kuririkana bakai bao baria bari moyo, baugite kwa miaka ni bethiritwe batejaniritwe na nandi ni iromba ati baririkanwe ndi iria bari moyo, na baugite babaingi bao batwire ukiene. Mukiri o Mithika na gututariria. Akuru na ekuru baa bakuru ba Mau Mau kuuma Tiania Central bauite ibaukulukira mathina kithumba, na bamwe bao kinya ibatete uturo kuumania na mpara, mirimu amwe na mathina yangi. Ui ndari umwe uria wari kithakene, twakamata micinga turaika ruring'o. Twarwa itwane tukathuganirue, na ruru tutathuganirua, noka tweterera tuthuganirua. Nende itu babare na twalilie, twakua no thina, ukuru butumba, mpara yutumba. Nende amwe na mpara na ukuru yutumba, na bendera yaitithirue twaitithirie, na batu tuthoona wega bwatacwaga. Riu areka muntu aguka atuluka, nya cibitari ationa, twarega tukona ndawa cionthe ritwajirie. Kioneki gietu ni biria bia baba batetaira igita ria bari mwithuni. Mbeca cia ukuru tutiona. Baatue michanda ikeja, tutiona. Tui tuiriaira uu, tukaua Murungu atwoya, itu irua ritwoyeni. Twoyuria bomu tukirwa mbeca cia ukuru tukwandikwa na nindi tutaciona. Tutwire kienine, gutibio twonaa, gotethio kuumania na thirikari utiko, na no motethio tuge kuija kwiya na yaitetha nakua. Riu ibarombete atongeria bao, muno munini o Rais Rigathi Gachagua, ura kinya we i mwana o Mau Mau kuujuria wirane na miario yawe, na utiiri ibakugunika na muthetu jura barwirire. Ita riria mangire mwekuru o Kenyatta agwetere, arauga, miunda riu iria iri kuo, Amau Mau banenkerwe, na twi itwonere na turagwirua muno. Indi turera Gachagua nwe, miario iria aririe ikorira nthi utheri, reke tunenkerwe icunci biria bi bietu, nikenda ona nyantu baba batuike ba utetheka. Kawira Mwangaza, nawe twike siasa nthi, Mau Mau ni ya maendeleo, ni athetere muthetu, na i muthetu tukwenda kuria. Yeah. Aya. Nawe Mpuru Aburi, siasa nthi, Mau Mau ni kwenda kumathirwa, na batwi twi ba Mau Mau, umenye itwi kingi. Kiria kikaritie kuu, na ino waumira siasa, iyo ni ya siasa. Aya, tucoke, twakinya kwa president, endi cia president ici arakua. Arakia akauga yathithika na yaeta atia? Endi kethira na arakia yakathithika, na achagua, nutwirite na ibua yatathithika. Kuringana na ukuru bwao, riria bagwiritue, nthiguru ni igwiritue na ina ukiri. Bakirira, kinya nthiguru o nio ni kurira. Kwou ukea kwithira bakaingirua mantu jara na bangurwe methori, kinya nthiguru yetu ni igakara bwega, ni yacoka nara yari ringi. Mheshimiwa wetu Kaimbo, neete atwirire, ngavana wetu, ukeya inya kwithira kwomboka, na atulungire momo yetu ni antu bakuru, kinya twenda inya into ya bira twoneya na kinya into ya miringeti na ciewa bingi, na inya irio bira bienawa bia misaanda ntona a momo yetu yegi na ni antu bakuru. Na tukarema kuthikiririkwa. Batwika tukua tukaandamana obicine mheshimiwa, nikenda ngavana wengwa eya tuthikirire. Iromba riao nkuruki iberekeretie ki mutheterio kioto kia antu kaunti ya Meru Mike Makarina, bai muromba baliungire no batetheria no na bia kuria kenda batindika nabio ntuku. Makarina, u Makarina no wikwa ngiwita? Makarina no wikwa? Antu baa no wikwa baiwita, baikwira atiri, ibenda utethio boku. Na aria kungi nutethakia, twaikua nutethetie. Twitika kinchamba na thilonka Kenya yonthe, nomba ukinyirira atongoria banene na banini, indi kinya we itumuromba. Ntuku iria Murungu amwa kaanya, eya aliungire Mau Mau ii, kenda kinya batwi tumwa itharimo bia Mau Mau. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.